Is there a medium around the table, please? Oherwydd nad ydw i ddim wedi cael profiad uniongyrchol o'r peth, dwi'n gobeithio fod gen i o hyd feddwl agored ar y peth. Ac fe ymunai a'n hwnawr i weld be ddigwyddith. O ia, un peth cyn i mi droi atyn nhw. Mae'n ymddangos mai Sais ydy'r sawl maen nhw'n drio gyrraedd ato fo. Mae o wedi gwrthod talu unrhyw sylw beth bynnag i gwestiynau Cymraeg hyd yn hyn. Ydych chi ddim yn nabod un dda iawn oherwydd ffaith nad ydych chi'n cwmtawe mae ddim yn gweld yn rhaglen ni, sef rhaglen y dydd. Pe bawn ni'n rhoi cwestiwn i chi rwan, cwestiwn amdana fy hun, a galla pobl mewn lawer man yng Nghymru wybod efallai'r ateb iddo fo. Dach chi'n meddwl bydda fo'n ateb? Reit ta. Ofna i'r glas peth da chi, un ohonoch chi mae'n wybod sef, rwch chi rwan, ydw i'n briod yr enghraifft, o reit? Drian iawn. Yes. Ydy, meddwl. O, deud gwir yma na beth na. Allith o y gwydr ddeithau beth di enw'r rai? M. E. Wel, gawn ni adael o fanna fyny bach. Mae Olia wedi rhoi tair llythyran gyntaf ail enw'r wraig i mi, sef Margaret. Ellith un o'ch chi rwan ddeithau, da chi'n gwneud hyn yn reit aml, pa fath o lwyddiant da chi wedi gael efo fo? Wel, llwyddiant go lewyr. A chitha wedyn, pa mor o ddifri da chi'n cymryd hyn? Cymryd yn serious iawn, ydyn wir. Pam wedyn, da chi wedi cael rhyw brofiadau personol efo fo? Ydw. O'n i eisiau gwybod os oedd y ferch yn mynd i baso exam, a wedi os y glas bod i, a i baso si. Wel, allan bod ti'n ferch glyfar ac y bys rhaid i pasio pryd bynnag? Walle ni, ond o'n i ma'n gael gwybod o flaen llaw. Ydych chi'n credu yn yr hyn mae'r gwydr ma'n ddeud wrthych chi? Dwi'n credu dim yno. Credu dim yno? Nadw. O pam da chi'n dod mae'n neud hyn ta? Wel, wy'n falch ar y cyfle i ddod yma gyda'r cwmni. Wedi clywed sôn amdano fe, ond weithlu cael yn gonfinsio bod e'n gweithio. Dwi'n credu dim. Wel, chi gychwynnodd yr arferiad ma'n de, pam wnaethoch chi ati hi? Wel, mae'n hen arferiad a rhyw noson o'n nhw wedi blino ar y telefisyn a eithon ni gael gêm gyda'r glas. A beth ers hynny, da chi wedi cyfarfod yn weddol gyson i wneud hyn? Ydyn. Pa fath o lwyddiant da chi wedi gael? O, llwyddiant, lle dda. Da chi'n cofio rhyw enghraifft o gwbl? Do, un enghraifft damwain, Damwain i bwy wedyn? un war, a fe ddath yn wir. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ganiatáu mi eich gweld chi wrthi hi. Fel dwedais i cyn dechrau, fyddais i yma heddiw efo meddwl agored. Ac rydw i'n dod yma efo meddwl yr un mor agored. Rydw i wedi rhoi mis ar y gwydr ac mae hwnnw wedi symud. Nes i mo'i wthio do, a dydw i'n meddwl fod un o'r cyfeillion eraill ma wedi gwneud hynny chwaith. Eto i gyd mi symudodd ac rydyn ni wedi cael ambell ateb carbwl, y deud y gwir, ond ateb serch hynny i ambell gwestiwn. Wel, rhaid mi ddweud, dwi wedi cael dipyn o flas i ni, felly fi awn ni mlaen. Have you anything else to tell us, please?